posachedwa pa tukupasirani zimene wayankhula Paul Kalimbo lero pa 12 August 2025. Takhalani mutamvetserani mwachidwi. The DC mwana wopya kwambiri, presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimaopa wina aliyense olowatanyamula mfuti olowatanyamula zikwanje. Ine sindimanyumwisidwa, amene ine ndimamuopa pa dziko linalo ndi Mulungu yekha basi. Ndipo wina mutapanga propaganda yotani, ine ndizayima pa chilungamo chifukwa ndi chimene ndimachidalira, ndipo chilungamo ndizachipitiriza kuchilankhula. Lero sindikuchedesani Amalawi, ndikufuna ndikuzukutuleni, ndikufunanso ndime pa chilungamo. Ndikudziwa kuti ena amene nditi ndiyatchule mu audio ya lero akwiya kwambiri, koma ndizasangalala akakwiya koma atamva chilungamo. Lero ndicheza kwambiri ndi inu a opposition, chifukwa inu ndi amene muli hope ya Malawi. Mwana sapitisidwa standard 2 asanakhonze mayeso a standard 1. Palibe chifukwa chokuti Amalawi akamuvotereso Chakwera ndi MCP atalephera. Andi ndizopangisa manyazi kuti president ndi president azikayenda zikoli ndikumanena kuti ndiza kuchitirani, mukandisankhaso ine ndiza. Chimene wapanga iye ndikupenga ni ndalama basi. Ndi chifukwa chakumati akafika pamalo akumanena kuti aliyense ndizampasa 1 million, anthuso 1 million. Kusonyeza kuti chimene amaziwa iyeyo anazowerera kuchalichi zolandira ndi akuona ngatiso anthu akuyenera zingolandira ndalama. Kholo la nzeru limamuphunzitsa mwana kuweza nsomba, kupangira kuti akamwalira mwana uja azipita yekha azikayeza msomba. Tili ndi kholo lofoira kwambiri in the name of Chakwera, amene sakupanga foundation ina iliyonse yokuti Amalawi azidalira, Amalawi akhale oziyimirira pawokha. Amalawi ndi chimene amafuna akhale ndi business yabwino, ana azipita ku sukulu, azidya pa khomo pawo. Ndi zimenetu Amalawi amafuna. Samafuna kuti Amalawi azipasidwa makobiri, akhale anthu opempha kuchokera kwa anthu andale. Ndi uchisiru weni. Choncho ndilankhula ndi inu a opposition amene Amalawi akukudalirani. Hope yawo ya Amalawi ndi inu, chifukwa mmene kuliri kunja uko inu a opposition. Tikamanena kuti takhalani pamozi muombole zikoli, tikupangira tikunena kuti kunja kuno kuli mavuto woopsa. And I'm sure pakali pano pamene mukuyenda m'mamizimu nthawi ino ya kampeni, mukutha kuona even all town, mukutha kuona mmene Amalawi akuzunzikira. Tikunena ife pano siku la lero anthu angokolola kumene, koma madera ena chimanga thumba lakwana 80,000. Komanso thumba la ujeni la fetereza tikunena pano madera ena lakwana 185,000. Mavuto tu amene o mavuto. Je anthu akunena kuti inu a opposition, kodi zipani zanuzi mukamapanga mmampangira ndani? What is the agenda like? Chifukwa ngati agenda yoyambisira zipani, kandi inu a PP, kandi inu a UDF, kandi inu a DPP, kandi inu che Kondwani Nankhumwa, kandi inu che Michael Usi, kandi inu a Mwene Fumbo, kandi inu a David Mbewe, nonse amene Enoki Chihana, nonse amene osusa, nonse zipani zanuzo mmampangira kuti mumapanga agenda yake ya ndani. Chifukwa ngati ili nkhani yo apulumusa Amalawi, nkhani yokuti muzitumikira anthu, nthawi yake ndi inoyo. Imene inu nonse a opposition mukanabwera pamozi ndi kupanga form 1 block, komatu inu mmamizimu anthu akuzunzika. Mwina inu akulu mwina mmakhala kuti mukazuka chonchi mmakhala mutaona chakudya sausage yali pa tebulo,
ena akusowa ngakhale soya pieces, amene soya pieces kulitu mavuto kunja kuno. Ndiye tikamanena kuti ino opposition tabwera ni pamozi, tikufuna ndicho linga kuti muliphule zikoli. Inu a UDF taphulani zikoli, inu tagwirizana ndi anzanu a PP, tagwirizana ndi anzanu a DPP, tagwirizana ndi anzanu a UTM, mukhale pamozi anthu inu, muombole zikoli kuchokera nsanje pakana kuchitipa. Kulitu mavuto kunja kuno mavuto. Olo kwaona anthu amene ali ngati ku South Africa, mukakapita mukukaona welfare ya anthu aku South Africa, aku Zambia, aku Mozambiki, ngakhale ulali ku UK, anthu akuzunzika koopsa. Kaye awa anapita ku Israeli, sitikudziwa kuti kodi ana amene ajawo ali pati. Sitikudziwa palibe amene akupereka update ina ili yonse. Andi inali nthawi yonena kuti iniyo musaganizire za inu iya. Inali nthawi yonena kuti inu muganizire za ziko lino. Chifukwa uyu kumpasa so 5 years ina apha anthu, malawi muno anthu afamo. Choncho ndimafuna ndikupempheni inu a opposition inonse, nthawi muli nayo, chonde ndili pa mabondo anu ndagwada. Nthawi muli nayo yokuti mukanakhonza anthu inu kukhala ndi emergency meeting. Ndikunena tungati cholinga chanu choyambisira zipani zanuzi, cholinga chokuti muziwombola Amalawi, mukanakhala pansi muwombole Amalawi. Afiti awa apha anthu, izi ndikunena zizikuoneka ngati zazing'ono. Tapita ni kupakale panopa mupite ku immigration, anthu ena analipira ma passport last year, kuma passport pakana lero sikutuluka. Passport ndi document yofunikira kwambiri imene imathandiza ngakhale osakhala kuyenda kokha iya, koma munchitolo ma business osiyana. Passport ndi chizindikiro choonesa kuti ameneyo ndi nzika ya ziko, koma ili ndi ziko la manjanjawidi amene akungonama pena paliponse. Inu zoona anthu azikapasidwa, azikakhala pakucheno ku immigration pakana 10 o'clock ya usiku. Ngati pangiridwe passport ndiye kuti pachitika zinthu ziwiri. Ngati ali mkazi ndiye kuti wanyengedwa, iye ayika pena wapereka ndalama. Ena onde kuti ahonga kwambiri ndalama zambiri, ati kuti apezi passport muziko lawo. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Izizi zikufunikira kuti inu a opposition mukanakhala pamozi muliwombole zikoli. Tikapita kuma estate ukuku, ngati kuchizunga estate, kutcholo, anthu akugwira ntchito zakalavula gaga. Kaye system imene yayambika iyi, iyo malipira anthu akuti ati kuwalipira anthu mu mpamba pa Airtel Money. Malamo kuti mwina alipira anthu pa mpamba wallet kapena pa Airtel Money wallet, akuwalipira direct kumene account. Cholinga cha anthu kumene kuko azizunzika ndipo adulidwe ndalama zambiri. Ndalama zochepa ndikukamulipiriranso munthu salary yacheyo mu phone, akamapita kotenga kwa agent amudule. Anthu akamapita ku nyumba kwawo akupita ndi ndalama zochepa. Mukapita kumbali ya zintchitolo kuma company, tapita nolo kukayerekera, mukaone kukayerekera mining. Ijatu kujama panga uranium, amaba kujana tibera ziko lose kutibera azungukuba. Lero kayerekera ija inayambiranso. Mukaone mmene anthu akuzunzikira kumene koko kuli mabuno. Ntchito zoyenera Amalawi akugwira ndi anthu akunja, ndipo kuli ma supervisor mabwana amene akuzunza anthu. Kodi tuziko litikamanina kuti ukapolo ulipo, muzimvesesa inu a opposition, muzimvesesa. Tikamanina anthu akuzunzika, anthu makampani mokulibeko monitoring mechanism yoma akaona kuti kodi Amalawi akugwira ntchito bwanji. Mupite kukayerekera mukaone mmene anthu akuzunzikira. Kuteko lero president mene akupita kolero, khayapita kolero, khayapita kumawa, kumene koko ndiye kuti anthu apakidwa monga mmene zimapangira kalerija, apakidwa ngati mafuta, apaka nyama milomo azikhala ngati kapena mwina akugwira ntchito zabwino. Kumene koko koma anthu akuzunzika koopsa. Kuli anthu aku South Africa mabwana, aku South Africa mabuno, amene anazolowera kwawo kukuzunza Malawi.
monga mmene akuazunzira pano. Fache tikamanena kuti munthu akuzunzika kuma ku South Africa, amalawi tu akuzunzika. Ineyo wa opposition mukamapanga matama anu muziwe kuti amalawi akuzunzika ku South Africa. Kuti munthu achoke panopa akafike ku South Africa ndiye kuti akuyenera mmaboda monse azilipira ma 50 rands. Azipita akafike ku South Africa ndiye kuti akuyenera akhale pathumba pache ndi over 500,000. Akapita kumene kujako ndiye kuli kuzunzika ngati kuti apite ulo kuchipatala. Akumayenera kuti azilipira ndalama komanso kuthamangisidwa. Amalawi ambiri akungokhalira mphati. Andi zimene zizinu wa opposition munayenera kuti muzikhalire pansi. Mukhalire pansi nonse, mukhale pansi muombole amalawi mavuto amene wawawa kumpasaso chakwera next term ina muziwe kuti mwaphaziko. Muno Malawi muno for example tiatenge awawa akutchedwa kuti makansala ndi anthu omvesa chisoni amene amagwira ntchito yakalavula gaga, salary yawo yochepa koma akuzunzika koopsa. Makansala tikunena pano masalary yawo ochokera mbuyo mwina mwezi 4 or 5 sanalandire, komanso gratuity yawo sanalandire pakana lero. Ananena kuti azalandira kandi pa 1 May kandi pa 2 May sala ujene gratuity yawo. Makansala pakana lero sanalandire gratuity yawo. Andine ndikudabwa kuti kodi ziko lino ndiloganiza bwanji, asogolere athu amaganiza bwanji. Zikakhala ndalama za iwo ndi isanga zimatuluka, koma zikakhala ndalama za inu ndine ndiye zimavuta anthu ma civil servant, apeshoni, ndani onse akuzunzika koopsa kuti apeze zimene zikuyenera kukhala za iwowo. So ine ndikulira kwambiri, kukulirira ni inuyo a opposition. Alimo ena amene momwe ali ndi mtima wabwino ofuna kuti agwire ntchito ndi anzawo, koma alimo ena okula mitima amene anachokera nthawi ya Weresike kuzafika nthawi ya MCP kuzafika lero amangosintha zipanizi kuchoka mu MCP kupita mu UTM, kuchoka mu MCP kupita mu DPP, kuchoka mu MCP kupita mu UDF. Choncho recycled politicians. Kutero kuchinati chiwine chipani cha MCP zisankho zikubwerazi muzaonaso agalu amene wa achokaza apita akalowe mu MCP momuja kuchokera mu zipani zawo. Kungowina DPP leroli mwaonaso achoka mu zipani zawo ndikumaka muthokoza amene ujayo ujeni mutalika ujayo. Andi chima ndidabwisa chonena kuti mmalandirana atu. Kutero kupaliena cha MCP amene akuperekera zida ku opposition, ndiye paliena opposition akuperekera zida ku MCP kuti mwina atakhala kuti zisankho zaenda mwakuti azakonderedwe. Ndinu anthu omvesa chisoni, mukanayenera mulipule ziko limene mulipule ziko ili anthu akuzunzika koopsa. So masiku asala ochepa mukanayenera mukhale pamozi. Unfortunately simakhala ndi emergency meeting, simafuna kugwirira ntchito limodzi. Ngati mwakumana ndiye kuti mwakumana kumaliro, koma kunja kuno anthu akuzunzika koopsa. Malawi akuzunzika. Muende m'mizimu muone pakale panopa mwagundika kusavuka ndi ndalama kumapanga kampeni. Ena mukuchita kuziwira tukunena kuti olotitapanga kampeni yotani sitingawine, but mungofuna basi muzingozunza anthu, kufuna kugawa mavoti makamaka anthu akumwera. Anthu akumwera ndinu anthu ozikonda kwambiri. Aliyense akufuna akhale president ochokera kumwera. Muyambise zipani zanu, muyambisa zipani zanu. Zona you can't think about the people, about the children, about the women, about the old people. You can't. Lero limpite mmasite mukuti mudziwe kuti kunja kuna sizili kuno mwaone ana amasikini mmene akuzunzira mmasite. Ana amasikini afika poopsa kwambiri. They are very very notorious. You can't think of that. Kudambika ma program kale ana awaza choka lero ikamakwana 4 o'clock anthu akumamba kumathawa town kuwathawana amasikini amene afika poopsa kwambiri. Zona ndikumva chisoni kwambiri. Mawu anga omaliza lero ndikufuna muthokoze Michael Owusi tu ineyo ndikhala ndikumakuza ni amalawi kunena kuti Michael Owusi anabada wanzeru. Michael Owusi
amapanga zamasewera. Michael Ousi amene tikumuziwa ife ndi uyu wayamba kulankhula zomveka iso pano, ndipo twanzanga tumukulankhula bwino kwa basi mukanakhala kuti zimene zimunaziyamba pakale. Anthu akukondwera nanu anzanga apapa ndi Michael Ousi wonene amene timamuziwa ife ndi iweyo. Ukunena bwino kwambiri, ukulankhula bwino kwambiri, ndipo mmene zilili muzikapitirira. Ine ndipezeka pasonkhano pakoto chifukwa kukubwera kwine ndifuna ndiyambe kuyenda m'misonkhano ya zipani zosiyana-siyana. Makamaka mukagwirizana sindikudziwa kuti zingakhale bwanji. Nditaona msonkhano pali Michael Ousi, msonkhano pali ya DPP, msonkhano pali Nankhumwa, msonkhano pali Mwenefumbo, msonkhano pali Mai Joyce Banda, msonkhano pali Atupere Muluzi, msonkhano pali ya David Mbewe, msonkhano pali Peter Mutharika. Nonse a opposition mutabwera, Anankhumwa nkati mutabwera pamodzi ndikupanga msonkhano umodzi, kodi ziko lingakhale lokoma bwanji? Kumayi kaka aliyese ineyo ine ndiye ndine dolo ine. Koma Malawi akuzunzika kwambiri ya Malawi. Mukanatiganizira, mukanawaganizira, musakale anthu ozikonda 5 years ina kuti mukampase uyu chapa heya apha anthu kopya. Chapa heya wapenga tikutero kuwapenga, angoti lero ichiwanena mawa ichiwanena, chifukwa akuziwa kuti nthawi yake yatha. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Kodi mukuziwa kuti mameya onse alandidwa magalimoto wawo, koma galu awa maministers wawa akuyenderabe pakana lero, koma mameya amene amanga masitewa analandidwa magalimoto wawo. Unali kuyankhula kwa Bon Kalindo lero pa 12 August 2025.